Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti apal, patauden na tigura. Ti sakit tinakem, awan na saya at ngay paina. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Anya day tayo mulmulam di taro bayan nyo, kaling. Ay, apay aya damdamakam. Damdamagak laang mata. Kaslamot okra day tayo mulmulam. Wan, okra da ito imulmulak. Ay kat nasaya at tapno da pangalaan iti sidaan. Sige labsan ka pa, kaling. Unay mat da ita nakaruba. Lumanabas. Unayan, aya da giti karuba. Agpatukar da. Kasla kukwada ti aglawlaw. Kasla kukwada ti lubang. Kasla isuda lang ti tao. Kastalatibyan ading ko. Ragragsakan da mo tibiyag da Kan, imay nak ngamin binwisit jamay sa karuba. Sino ulit na buwisit nga ipagbaga? Dagiti man nagigyan iti dakkalabalay. Sino? Dahil ngay na duma-duma ti kolor ti buhok na. Ni Marge? Sikat. Ading ko. Apay nga katawa ka ngay, manong. Jay kulor di buok na, tikat katawa. Dahil di ngamin na minsan, pink. Ano, bagbagay naman. Anya? Kikay ngamin kay. Karurod ko. Apay kumakarurot mo ading ko. Hindi ba sumnak ang kaya? Basta. Kung gano'n nagsing ka tao, Marge. Managtulong pa. Napangas ko ng kiti ah. Ay na, pamuam to, di gusto mo ugali na. Nagbalin ka itong agayaw. Ado dita ti kagayom ko. Na, Agbibisinak aya makigayom iti kaskon ko na. ay na. Diyan man ano man yun, pagkaskas ta. Nagminupos ka na ya. Takas tamot din nakaungungot ka. Sugaya man napig sa tipatukar da, Marge. Na birthday nila kay na. Day takat ti bagbagak. Day tala agpasikat ti amuda. Kato inimbitaran na tayo amin nakaaruban ha. Jak kayat ti mapan. May kakindi tayo bam dagiti anak mo. Jak nga rod kayat ti mapan. Alang nga rod. Siya nga rod timapan. Manong. Apay. Oh, Na. Anya na tayo awak mo. supot. Di mo aya makita. Amok asupot. Yung pangananwak ngay. Pangikam iti yawid mo Anya? Manong, naynayunam Saan kami pa'y anangan kadagiti upeng. Iya ko. No kumangamin to umay kayo mga giina. Jak nga rod kaya. Alam mapan ako. Alam nga rod dahito supot Tapos saan mo amalipatan. Ay, nakuna yan. Mari kaleng. Anya manan ayatar aramideng. Agmulmulak man. Mula kala amula. Di kala maumuma. Di mula tultuladen ni Marge. Agkuy-kuy-yakoy laang. Apay ko maatulada. Kat no nakagatang da iti Vanda. Van? Un, brand new avan. Kastala tibiyag Ada nga rod igatang da. Di gumatang da. Di mo pa'y ayan nakita di taarubayan da. Jak man la tumaltalyaw di tarubayan da. Panggapwak kumangay. Nangisit avan. Brand new kanaw. Bak nang da nga rod. Un maray. Silent millionaire da. Imbag awan nga dati illegal nga aramid dagita nga agasawa. Anya kumangay? Ngamin, kala tabi maknang da. Kat no adamo negosyo da. Anya laang mo't ngay tinegosyo da. Aglaklako da laang mo't iti second hand abadbado. Ay namaray adapay computer shop da. Aya! Katwag. Ay, Maray, papanamitanngay. Mapanak man di tabalay da. Ha? Anya ngay ti aramidam dita.
Agbirbirok da kano iti para linis ken para luto da. Padasek man ti agaplay. Diyak ko mamangala iti katulong ko. Ngam kasapulak pa'y ngamin ti agbantay dito'y balay, no kasta nga awan kami kanila kay ko. Ay, isya kun Marge. Sika talaga, tawan mo't sabali nga may nagpresenta. Kasapulak ti trabaho. Sige, mabalin mo ti Mang Rugi. Ay na, agyamanak, Marge. Addan trabaho. At dagayam katulong na. Di pa ila iso ti agtrabaho, ija balay da. Ay. Ah? Sino ti bagbagam nga da katulong na? Kuah manong. Dayjay man ang Marge. Mom, mapanak magkat ag trabaho iji ayanda. Anya? Uy, para lakwak iji pistuda. Ken para bagkat. All around. Anya? Amangan no kayat mo ma, tay serrekading ka. Kas kalapimpi man no kasta. Apay manan apimpi man nga ibagbagam. Manong, adda kwartak. Aya. Alang nga ron. Siyak nga ron ti mapanagtrabaho. Sapay la kumaa, tamaswelduan na kayo iti hustong. Nay, Maray, sa dino tinagapwam. Di taman balay da, Marge, pare. Napanak man nag-apply akatulaw. Ay. Maray, Mm. agkasapulan da pa'y nga ta iti kadwa. Apay, kaya't mo mati agtrabaho kadakwada. Wan ko ma. Tanay. Awan trabaho itakot. Ay, kat mapan ka makisarita, Ang panagkunak awanin tao dita. Tanapandan ijay ayan tinegosyo da. Masapa ak tulangan ton bigat. Nasaysaya at pa. Oh, anya kay Manong, mayat mo't lang ti panagtrabahom dito pwesto. Ay, hauan, Marge. Di nakpakadanagan. Ano sampay lang di basit a sweldom tainton pumigsa ti negosyo tayo, nayunak ton ti sweldoyo. Nasayatan no kasta. Ano sam ang arod Manong? Mabalin ka di nga iserrek ko ni ading ko akaleng. Ha? Kayat nakadi? Kinuha mo trabaho na ita? Kasla naungat mo't ngamin ni Kaling akabsat mo. Ay, nasingbod da jay. Rupa na laang ti kasla na ungat. No kasarsarita, nakamisuot ang kanayon. Pasensya mo na. No kasta, talaga gayam asan ang managisam. Uy. Saan pa yan madagtagari Aya? Managbabay no maminsan. Ala, baybaya mo. Kas dyan na talaga da jay kapsat ko. Sana bale, mang panunutaklaan no anya at trabaho ti itad ko kenkwana. Labsan ka pa'y dito, Mari Kaleng. Papanam, pare. Sumrukak man iti trabaho kan ni Marge. Barang adda maitid na kanyak at trabaho. Uray sika? Wan, Maray. Hapay aya. Saan anasaya at nga amo day ja babae? Pag kuna amat, Kat no nagado ti agrekreklamo, gaputama di ti ugali na. kasta ka day. Wen, iso adi mo sayangan ti oras mo, pare. Maday ti ugali dagijay nga agasawa. Nang runa ni Marge. Nay, si kalaang matinakangagak iti kasta. Ay na, patsinak, pare. Awan matinang nangag ko akasta ka dagiti sabali at tao. Makamu ka. Sige, mapankalatag trabaho kadakwada. Angam na kita anaimbaga. Obserbaram ti ugali da. Agyamanak iti dayta apalagit mo, Maray. Angon gayam. Agmulmula kan samat. Wen pare, agmula akman. Ukran samot dayta imulmulam. Wen, pare. Sige nga rod. Panawan ka pa'y dito. Nagsweldo kading ka. Iso agi mata nga itilitsyon manaw. Ay, ano ti si Dami, manong? Umay ka ikan. Anya ko mati si Dayo mo Basta, ado. Nini alam ko dito may salitsyon. Ado nga rod ti si Daan may. Kay, di mo kaya. Wen, nabsog kami pa'y nga rod kadagiti anak ko. Kasta, malayawit ko nga ro din. Unak no kayat mo. Ay, manong. Ay, iba ti mo day tamaysa. Kaya mo magayam. Kwa, manong. Saan kami pa'y gayam? Anangan kadagiti anak ko. Na,
Naumadangaminan nga agsidsida iti okra. Bakit? Adag apply a driver. Asino? Ni pare Efren. Jay sigod a driver ni Mayora. Apay, nagikatan ijay ni pare Efren? Wen, tanaabak mat ni Mayora ideleksyon. Wen gaya man niya. Kat anya nga iti trabaho na itan. Awan, isungarod nga umay ag apply. Kabisado na nga tatiag maneho ijay Manila. Kabisado na, bakit? Oh, sige. Iso lang nga rudon ti alaan ta, driver ta. Sige, taibagak kan kwa na. Maray, labsan ka manin dito arubayan nyo. Tapanam aya, maray. Mapanak manin ag trabaho Kay, mayat mo't lang jay trabaho. Ay na, mayat maray. Naglagan ti trabaho. Oh. Maturog akpay ay ti malang. Kan agbuya akpay ti TV. Italaang mo't day taa. Irkon pa'y gisalas da. Iso asa anak ama pudutan. Di mo man ibagbaga dagita kanyak, maray. Maray, madlaw ko kat kasla kaguram ni Marge. Mabalin ka di ama-amuan no apay akagurguram. Tirason, Una, ngamin, napalangguad. saan met iti panagkunak, Maray? Kat no napasikat da. Saan? Simple dalaang met nga agasawa. Jakman amo. Ang talaga nadagsan ti darak kadakwada. Apay ngay, kat saan nakamot nga anwan? Napalangguad da nga rod. Sige, Maray. Labsan ka pa'y. Ay, undayam. Nagbungan day tamulam nga ukra, Apay, dumawat ka? Ay saan, Maray? Adda inted ni Marge asidaan may. Lechon ko naman. Lakay, malapsan tamanan ni Kaling agmulmula di tarubayan ta. Isuday ta tinal daw nga araramidin na. Kaya't kumot ko mga ikan iti trabaho. Di nansamot ka sa pulan ti trabaho. Kan may sapay, naungat ni Kaling. Nakakusilap lat akanayong. Wen nga rod. Ay, businaan man kit de. Ne, timalyaw mat. Sige, intan. Nalabsan mi mat ni ading mo itay, Manong. Ay, agmulmula man siguro iti okra. Si Kamat. Isumater aramidan na ngayon daw. Naumapay ka dagiti anak nan ngagsidsida iti okra. Ay, kat ikamot ngamin ay ti sabali asidaan da. Ay, medyo datang-tangsit kat da dyan kabsat ko. Isungarod mo tinadlaw ko, Manong. Nalaing pa nga gimula iti sakit tinakam. Ha? Kunak man no okra timulmula na. Pati gayam sakit tinakam, imulmula na. Adaman damagakan ka, Kaling. Anya day ta, Manong? Apay adi ka maumumang agmulmula iti okra? Adu mo ti mabalin mo nga imula. Ang okra na tamat. Apay aya. Anya ngamin ti pakibiyangan nyo. Ay na, sa anak mo't makibibiyang. Ang adu mo ti mabalin mo nga aramidan. Mabalin ka mo't asumrag iti sa bali at trabaho. Basta, dituyak latan. Mula ka amula iti okra o magkwartam. Anya nga awan kwarta. Ay na, sa balikat kami ti imulmulam. Sakit tinakam. Ay na, Manong, nakasao ka manan ako na. Ay, nagkaro ko ngamin nga apal daytan aya. Amok nga apalam unay ni Marge. Iso akas tala unay ti rurod mo ken kuana. Ay na, Jack apalan tikas di aklase ti tao. Engem amo mading ko. Awan ti maganap mo no kastater aramidam. Tamom tay pagsasawa ko nada. Ti apal patauden na tigura. Ti sakit tinakab, awan na sayaat nga ipaay na. Iso abaliwam day tanga ugalim, ading ko. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti apal, patauden na tigura. Ti sakit tinakam, awan na sayaat nga ipaay na. Tampok dito'y programa tayo.
Basta Latibya! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay